Ayan, kumakain kami. Tapos, kumakain kami mga papatayan, no? Tapos, may langaw dito. Kumakain din niya langaw. Matay ka doon. Di mana, matay ka. Fly. Eh. Lenga. In Myanmar, lenga. Shenga. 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 No. Shenga. Shenga. Yala. Shenga. Senga. Shenga. Shenga. Not shenga. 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 Singa. Indonesia, lalat? Lala. Ha? Google. Lalat ba din? Malapit na, disgrasyang lalat na yan. Ay, ayan, sige, langaw pa. O, di. Sarap kain namin, kain din ng langaw. Langaw pa more.